Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini May thla ni 11 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Falam peng Parte khua ah ralhrang in inn nga an urkang thu. Falam peng, Falam le Kale lamzinpi um Parte khua ah May thla ni 10, simlam nazi 5 hrawngah ralhrang in inn nga hrawng an urkang tiah theih a si. Meithal le ralthuam nasa zetin an kap. Kah awknak a um lo nain hringhronak ih an kapmi a si. Simlam ah inn an ur ih inn nga cu a kang fai. Ziangzat a kang ti theihfiang a si hrih lo. Zohman khuasung ah an lut ngam lo. Inn kangmi mittum pawl khal hla ral in an run kap. Anmah ralkap pawl kha an ra kir cingcing tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang pawl hi May thla ni 9 ah Falam khuasung ihsin Kale lam ah an suk. Inn 90 le inn riat hrawng umnak Parte khua an thlen hlan Falung 5 hrawngah zan an riak ih May thla ni 10 ah Falam Tatkung ihsin Parte khua kiangkap ah ralthuam tum veili an kap tiah theih a si. CNDF le ralhrang thla 4 sung kah awknak ah ralhrang 227 an thi. CNDF mi pakua in ram le miphun hrangah an nunnak an liam thu. Thla 4 sungah CNDF le ralhrang pawl cu Kale peng le Falam peng ah vei 30 an kap aw ih ralhrang lam ihsin mi 227 an thi ih hriamtuar mi 113 an um. CNDF lam ihsin mi pakua an thi ih mi 14 in hriam an tuar tiah theih a si. CNDF in ral an donak ah hriamhrei kai pawlkom dang thawn ṭangtlang in March thla le April thla thla 2 sungah Falam peng le Kale peng ah ralhrang thawn vei 13 an kap aw. Ralhrang lam ihsin mi 105 an thi tiah CNO CNDF in May thla ni 10 ah an tarlang a si. CNDF ralkap in do awknak ah mi pakhat in a nunnak a liam ih ralhrang pawl ih an kaihmi panga telin mi paruk in an nunnak an liam. Kah awknak ah hriamtuar mi pali an um tiah CNDF ih tarlangmi ihsin theih a si. Falam peng le Kale peng ah February thla sungah CNDF le ralhrang kah awknak vei nga a um ih ralhrang mi 41 an thi, mi 50 hrawng in hriam an tuar. Kah awknak ah CNDF lam ihsin mi pakhat le bom kam lai a puak pang ruangah mi pakhat tin mi pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an liam. January thla sungah Falam peng ah ralhrang 300 hrawng in operation an nei ih CNDF thawn January thla ni 6 ihsin nasa zetin an kap aw. Thla 1 sungah ralhrang thawn vei 12 an kap aw ih ralhrang mi 81 an thi, a mal bik mi 60 hrawng in hriam an tuar tiah theih a si. Kah awknak ah CNDF lam ihsin mi pariat in hriam an tuar ih mi pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a liam. Hmun riat ah ralhrang ruak pawl hmuh a si ih CNDF in ralhrang pawl ih ralthuam 60 mm, 40 mm le cerek pawl an laksak thu CNO CNDF ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah Chin ramkulh le Kale peng hmun dangdang ah mipi kilhimtu le ralhrang kah awknak a sosang. Kah awknak a um ringring ih tualsungmi pawl beunak hawl in a thawng 10 tel an um tiah theih a si. Kalaymyo thlanglam ni 3 sung kah awknak ah ralhrang a mal bik mi 14 an thi. PDF Kale ihsin mi pahnih in ram hrangah an nunnak an liam thu. Kalaymyo thlanglam Yishin khua kiangah ralhrang le PDF Kale, CDF KKG, Pa Ka Pha ṭangtlang in May thla ni 8 ihsin ni 10 tiang ni 3 sung an kap aw ih ralhrang a mal bik mi 14 an thi. PDF Kale lam ihsin mi pahnih in ram hrangah an nunnak an liam tiah theih a si. May thla ni 10 zinglam ah Yishin khua kiangah ralhrang le mipi kilhimtu an kap aw. Ralhrang pawl in ralthuam tum in an kap ih an nor vivo. PDF Kale pawl ih an cerek mu a cem ruangah zing nazi 9 hrawngah Yishin khua suahsan in dung an sip. Ralhrang le Pyusawhti pawl Yishin khua ah an lut ih inn an ur tiah PDF Kale in an tarlang a si. Yishin khua ih ralhrang um pawl le mipi kilhimtu pawl cu May thla ni 9 ah zing nazi 8 ihsin simlam nazi 4 tiang Yishin khua kiangah nasa zetin an kap aw. Kah awknak ah ralhrang lam in mi pali an thi ih PDF Kale lam in mi pahnih in ram hrangah an nunnak an liam tiah theih a si. Ralhrang pawl in May thla ni 8 sun hnuah Pyusawhti pawl thawn Kalaymyo thlanglam Yishin khua lamah Inchun lam ihsin bur khat, Cianta khua lam in bur khat, mipum 200 hnakih tam in operation an nei ih PDF Kale, CDF KKG, Pa Ka Pha ṭangtlang in zan nazi 7 ihsin nazi 10 tiang nasa zetin an kap aw a si. Kah-awknak ah ralhrang lam a mal bik mi 10 an thi tiah PDF Kale in an tarlang. A netabik ah ralhrang in remdaihnak hrang thurelkhawmnak an tuah dingmi ih tel dingin ramhri miphun pawlkom 10 an kim zo thu thannak kan nei ding. SAC hotu Min Aung Hlaing in rampi remdaihnak hrang thurelkhawmnak nei dingin ramhri miphun hriamhrei kai pawl a sawm ih thurelkhawmnak ih tel dingin ramhri miphun hriamhrei kai pawlkom 10 an kim zo tiah thei a si. Rampi huap kahcolhnak NCA ih hminkhen zotu pawlkom 10 lakah pawlkom pasarih an tel ding. Karen National Union, KNU, Chin National Front, CNF le All Burma Students Democratic Front, ABSDF pawlkom pathum cun an tel ve lo ding thu May thla ni 9 ah an tarlang a si. Rampi huap kahcolhnak NCA ih hminkhen zo lakah Kayin Nyinchanyi Kawngsi, KNLA PC, Pa-O Amyotha Lomyaoyi Aphwe, PNLO, Yakhaingpyi Lomyaoyi Party, ALP, Shanpyi Pyanle Thuthaungyi Kawngsi, RCSS, Democracy Akyopyu Kayin Tammaraw, DKBA le Monpyitip Party, NMSP pawl cu Min Aung Hlaing in remdaihnak hrang thurelkhawmnak ih a sawmnak ah an kai ding tiah thei a si. Remdaihnak hrang thurelkhawmnak ih telbet ding pawlkom pawl cu Wapyi Tuisi Nyinyuayi Tat, UWSA, Maingla Aphwe, NDAA le Shanpyi Tuteyi Party, SSPP pawl an si thu thei a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si rih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.